Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 9 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre, hás gorí añárár Arkanor mazé Ruáingga bicí dukkót fori zargói, bicí dukkót fori giyói de giyói, muúmikká aró bicí duk faibar asé de yían dahá zar. Onorár muúntu aijja kessú úñciyari bafe, úñciyari óbolla Ruáingga kessú hotá hoiyúm, hás gorí Arkanor bútorolla bóli. Ehón Arkanor bútore zennén añárár Ruáingga 5 lákottú 6 lák Ruáingga añárár gonamozin asé, iínor hálot muúmikká zaiyóre bicí hóraf óibo de dahá zar. Aijja 28 taríkor din Mogor midiyattú ekkán statement leikké AA torfóttun, Mog bagir torfóttun. Eçé hoitó saádde, onoráre aññí dhákottú di statement nán. Yíanor mazé hoitó saádde, Arkanor mazé bicí dóro larái gorá foribó. Yar 2 mac age Tume Nainge hoóilde, añáttun bicí mozbut ówa foribó, muúmikká zaiyóre abar aññí larái goijjúm de, bicí mozbut ói baade héen hoóil. Toi tar hotá loiyóre ehón dahá zadde, híte mozbut óiye. Ebar mazé hoóde Arkan agagurar mazé bicí dóro larái gorá foribó, hás gorí Mongdu nam síra gorí loiyé. Mongdur mazé zenan Haindáfarar Teram asé, Teram híanor mazé ítara síra gorí nam dóijje. Yíanor mazé yó tará maribó. Mongdur mazé ehón Teram asé de hé ekkán military ar agagura de háli ói giyói. Tóile añáttu hotá yián kiyólla tulí ana forer héen hoilé mor báiyain, yiánor lamattún onorá deikór, e lamattú hoitó saádde, zeénne niki eçé oinno dhái ókkol asé, military baade hítara larái goríbo hoiyé de military loiyóre. Oinno dhái asé de iíno añáráttu sáf gorá foribó. Oinno dhái honnún? RSO, ARSA, ARSA, ARA. Tinnó dhái nam tará barbar lo, barbar nam híin dóre. Añára Ruáingga tonzimor bútore añctho nombor tonzim asé bóle. Eçé bútore añára tinnó tonzimor nam hétara Moge loddiya. Tóile etaráre añáráttu sáf gorá foribó, héen hoiyóre tará statementor mazé leikké. Eén óile añárar zeéne tonzim ókkol asé, mor báiyain, ó RSO-r báiyain, ó ARA-r báiyain, onorá ettefak ói no faror. Tuáñra tiní dhái nam fúañti loiyóre Moge maribó bóli hoór noní? Acó ken tuáñra Mog loi uggúa bolla soór? Acó ken tuáñra ARSA-re maribólla soór? ARSA-r hosúri tuor? Tuáñrattú hosúri tuwa forer héen hoilé fore zai tuwaiyó. Age uggúa óiyore Mog Bormá fúrai félo Arkanottún. Noóile tuáñrar raa nái. Hás gorí e hóbor Arkanor bútottu kessú báiyainde ocántir sáte zanaiyé. Duniyar kúne kúne zedún añár Ruáingga zati ókkol asó, onorá Arkanor bútore añár maa boin baf báiyain zeéne bosobas gorér, ehón zindigi gorér, iínolla onorá dua goró. Bicí dua gorá foribó. Muúmikká thaimor mazé dahá zadde military torfóttu yó bicí boker. Ebar mazé military ttú marer héen hoilé yó bicí hámla goríbo, helicopter loi plane loi uçí uçí. Tóile hétara helicopter loi plane loi uçí maribó, Moge drone tuli maribó, moribó de hon tará? Hí Ruáinggar fara maribó de, moribó de Ruáingga. Larái goríbo de bóle Mog loi, military loi, tará Moge tuaibó de bóle ARSA, RSO, ARA, moribó de public. Eén óile public zeéne ehón Mongdur mazé lakór uore uore asé, iínolla añáráttu bicí sinta lager, bicí dua goró, aññí nize dua gorí mor báiyain. Ehón hotá yián tulí baade, aññí kessú, aññí nize uggúa ARSA supporter, onorá zetará añár video soór onorá zano, aññí 2016 lóti ARSA-re support gorí, aijjó ARSA-re support gorí. Tóile añáttu ekkán ARSA tonzimor mazé hotá hoitó mone hoódde, e hotágan zodi ke ze honóggua ARSA-r commander, honóggua commander zodi ke añár hotágan fúnedde óile, mor báiyain, onorá directly añárar General Ataullah sáfottún hotá lama foribó, eén honó hotá nái. Endilla Mog bagir hotá hoibar zimmadar asé de Kaintu Kaiye aijja statement or mazé hoiyé de, 28 taríkor din bicí doró larái goríbou tará. Mongdu Butidongottí ze honó agagura thon Arkanor mazé endila larái goríbou, bicí doró gorí larái goríbou. Ere bútore e oinno dhái ókkolóttun, oinno tonzim ókkol asé dé híinoré, bagi dhái asé dé híinoré yó tará sáf goríbou. Héen hoói zettór mazé tará leikké. Yá añárar zinnín mujahéd ókkol asé Arkanor bútore, Arkan Rohingya Salvation Army, Cíngor fuain. Tuáñra uggúa komándaror torfóttu ekkán hotá tuló. Tuáñre mari badi yián zendila niki giyói de mazé 14 taríkor mazé añárar jeneral Ataullah sábe hoóil. Añáre mari miyala Mogore tui sai tak. Héen hoóil. Yá yó tuáñra yó hoó. Zendilla Mogor torfóttun tuáñrare dómki der. ARSA re, RSO re, ARA re, beggúnore dómki der. Yára kúla hál meli tuáñra yó dómki do. Hom az hom tuáñra dómki dilé yó maribó añár Rohingya zatire, fúrai félaibo. Tuáñra dómki no dilé yó fúrai félaibo. Tuáñra taráre maillé yó añára Rohingyare maribó, tuáñra no maillé yó añára Rohingyare fúrai félaibo. Eén óile 5 minit basilé yó cíngor dhoil gorí basó. Tuáñra tuló abas. Añára de fottí din tulir, añára hoói fari, Moge fiça háibo de, Moge fiça hádde, thaime thaime dekír. Tóile etará zettór mazé fiça há cúru goijjé, yala pablikore zulum goríbolla rasta cúru. Yóntu 2-3 din fán zettór mazé 20 tarík, 19 tarík, 20 tarík, 21 tarík, 3 din zettór mazé Butidongor mazé ARSA r báiyainde maijjé, baade ódde pablikore zulum gorá cúru goijjé. Hétar rasta yián baade tará añárar 500 mujahéd loiyóre tará 5 lak óile de no faribó. Añára héndilla hálot ókkol dekí dekí aiyír, aijjó foijjonto dekír. Zettór mazé tará no fare, fiça há, zaiyóre farar mazé zaiyóre mozolum zennín maiyafuain, juan juan zórfan asé, bura bura beçain asé, ínoré zulum goré, ínoré mare. Hócca fuain loi fari dóri loi zagói. Tóile añárattú yala hom az hom dilor bútore zendilla háñsorot ezzonolla ezzon táki fattók. Onorattún ottún ettefak dehónnan endilla zorurot óiye añára Rohingyattu zennín tonzim ókkol baindó, iínottún. Mothé tinnúa tonzim. ARSA, RSO, ARA. Tóile tuáñra tiníçattún uggúa uggúa komandar, gura gura komandar, dhoóñr zimmadar noó. Gura gura zennúa, gura gura cótor, 40 zonor héndilla komandar ókkol asé, héndilla tuáñra tiníçattú tinnúa komandar gom ói no faródde né? Beggún gom óibolla no hoóir, ar tuáñrare ettefak ói zagói hotá yián hoói no farir. Tuáñra ettefak no óiba dekír. Mogor añáttu ó hotágan aijja bar bar gorí hoitó mone hoódde, tuáñra tiníçattún uggúa uggúa komandar fúañti tíyai tin dhair tin zura háñs findi ekkán VDP gorí faittá. Moge tók de Arkanor mazé larái goríbou. Arkanor mazé tók de guli maribóu, bom maribóu, séraibóu de, séraibóu de, ágibóu de. Zodi ke añárar zennín tonzim ókkol asé, hétara tinnúa nam dóredde, hé tinnúattún uggúa uggúa komandar áte át milai añára ettefak ói giyói. E hotágan zodi ke tuáñra tulí faródde óile, aññí dekídde Arkanottú hókumot de dáibou de dáibou ói, militari de dáibou de yá de dáibou ói, Mog séraibou dhairek. Tuáñra tolla banai añára rakó héngo. Zodi ke añára larái no gorí mothé ettefaki dahái de óile, mor Rohingya zati ókkol, mor juan báiyain ókkol, mor tonzim goródde mujahéd ókkol, tuáñra mujahéd kiyólla boinno de? Tuáñrar bafmaye tuáñrare cúndor gorí eri biyai, fali dhoóñr gorí, elóm forai, boluwar banai, tuáñrare ki cúde endilla guru moic dhoóñr gorí, dhoóñr goijjé de niki? Añáre uddúa hoóidde, aññí no farir decór baár kúlo giyói, dure agiyói hénolla. Ze tará átiyar dóijjo, tuáñrar bafmaye tuáñrare átiyar dóra cíkaiyé de, híyanor mazé taid diyé de, ek din añár Arkan azad óibo, añárar aniwala nosol Arkanot zaiyóre zindigi gorí gorí añárar decót tákibolla hoiyóre tuáñrare átiyar dóra baiyé de, tuáñrar bafmaye óite tuáñrar zimmadari goré de tará. Tóile aijja añára hoóñtte goijjum de. Añárattú endilla thaim foóñiccé goi, añáráre Mog Bormáye kétai dhebalar hañsar mazé ouzai félaiyé. Añárattú ar fissá zaibolla rasta nái. Ó mor juan báiyain ókkol, ze tará tonzim goródde asó, áñtiyar dóijjode asó, tuáñráre bar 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 gorí gorí hotágan hoó zar, tuáñra ettefakor abas tuló. Ek kada rasta asé dé, tuáñra zodi ki tuáñra tinúa tonzimottí, añárattú bicí azzu lage diya. Aññí ezzon sóiyi Ruáingga hísafe, Arkanor bácinda hísafe, añáttu yó bicí azzu lage dé. Tuáñra zodi ki tinúa tonzimor tinúa komandari, cóñço cóñço komandar zimmadar ókkol noó, tuáñra zimmadar ókkol ezzon ezzon gile bage muce hána haní eggúa nohó. Bage muce hána haní tuáñra. Baiggá baiggá deikká man. Eggúa bage areggúa baiggáre bóle e faárottú e faárot dekíle dó lora dhire mari félai. Añta asé dui bag tái no fare, dui baiggá tái no fare. Ek baiggá ek zaga zaga táka fore. Tóile zettór mazé tuáñra bag boinnó, honó edde aile edde tuáñra gom noóiba. Tuáñra dhoóñr gún dhoóñr gún, lidar lidar uggúa noóiba. Tóile tuáñra dhoóñr gúne hókum diyóri, koman diyóri, cóñçottún uggúa uggúa komandarore zodi ki dola gorí, tinnúa komandar dola gorí, tará tíyai cúndor gorí tará ARA r háñs ARA r gói finibo, ARSA r háñs ARSA r gói finibo, ARSU r háñs ARSU r gói finibo. Ki cúndor laibo dé mor Ruáingga zati ókkolore, mor juan báiyaindore. Tuáñra tiní zon tíyai ekkán 5 minitta, 10 minitta bidi bilamo. Tuáñra hoibá dé ki duniyaire añára ettefak accílam, así, tákiyum. Añára bái, añára Arkanor bácinda, añára Ruáingga zati, añára target ekkán, añára target Mog Bormáre Arkanottú mari dafai, añára decór mazé zindigi gorón, añára decór mazé, añára dec, añáralla ówa foribó, añárar hók añárare diya foribó, añárar maa boinaindor bodola añára loi sariyum. E hotágan tuáñra hoó na. Añáttu, aññí zodi ke faritam bóli, tinúa tonzimore ze honó kucúre, ze honó thiañ di fari, hotá hoi fari, fot dóri fari, ze honó giya loiyóre, aññí tuáñrare uggúa goríbolla surut goittám. Ar za añáttu eddúr pawar nái de, aññí héçe zai tuáñrare dola gorí, tuáñrare buz di, uggúa gorí diyóre, añárar Arkanolla ham goráibolla. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añár dóil gorí, tuáñra, aññí zeddúr buzír, héddúr ar ezzone buzó, héite zeddúr buzér, héite ar ezzone buzó. Tuáñra ekzon óile ekzon háñsorot gorí, gairot gorí, gairot gorá foré dé halla. Yián zodi ke añára sintam bóli, añára aijja ek bái óile ek bái gairot no goittám. Añárattú gairot gorá foittó dé, añáráre 40 bosór, 45 bosór lóti ek dhoilla zunisáit gorédde, hé Mog Bormá loiyóre gairot no gorí. Añára ek dhái loi ek dhái gairot gorí. Honó ek dhái gom, ek dhái hóraf, endilla hoitó saidde no onoráre. ARSU r báiyainde, ARSA r báiyainde kile mari féle. E tará añár hotá óile tará hóraf. Tará zunisáit goijjé. Zodi ki tará zunisáit goijjé dé óile Mog Bormár hédun goríbo? Bilkul no goríbo. No goré. Etará 8 bosór óiye dé. Moge zulum gorédde hoto bosór? 45 bosór. Tóile tuáñra Mog loiyóre uggúa óiye dé dahá zar, Mog loiyóre uggúa óiyore ham goijjó, militari loi lorai goijjó, toi tuáñra ARSA loi uggúa ói no faro? Ekkán. Dui nomborot, ARSA r báiyain, ARSU re de lora lora maijjé. ARSU hóraf. ARSU ye hórafi goijjé Arkanor mazé. Dhahathi goijjé. Mesal hoóidde mor báiyain. Tóile tuáñra ke tarár loi uggúa ói no faro? Tuáñra tarár loi uggúa ói no faranor mani ki? Ín Ruáingga. Íba añár bái, tuáñr bái. Tuáñra zodi ke tarár loi uggúa ói no faro, héen hoilé har hosúri ditam? Tin nomborot, ARA, Nobisonor guruf. Zeno ARA asé, tará yó Mog loiyóre uggúa óil. Kiyá? Añára to dhái no de. Tuáñra ARSU loi kiyólla uggúa ói no faro? Tuáñra ARSA loi kiyólla uggúa ói no faro? Tuáñrattún zonogon hom, tuáñrattún piliyar hom, tuáñrattún hátiyar dóre yó hom. 300, 400. E manúic iín honó dhái loi uggúa kiyá no óiyo? Tuáñrattú sirif dhái loi ónor mani ki? Islami mas. Tuáñrar nam donor mani ki? Tuáñra honó dhái loi uggúa ói goró na Arkanor mazé ham. Beggún loi eggúa ói zogói. Ar tuáñra zodi ke eggúa ói nofaródde óile mor báiyain, zar átiyar guá tete doriyar hañsat faro, muror hañsat faro. Doriyar hañsat óile dhufái dógoi, muror hañsat óile gañra félogoi. Tuáñra decólla ham gorí nofaribá, tuáñra koum decólla zodi ke ham gorí nofaródde óile koumoré ke zulum goittá? Tuáñra koum basai nofaillé koumoré zulum nogoijjó. Añár hotá óilde, zodi ke tuáñra homaz kom decólla ham goríba, koumolla ham goríba, endilla muúmikká 2, 4, 10, 20 bosór baade goríba de endilla rasta dekítam, tuáñrare ekkán dabot ditam añí. Añár dabot tán onora fúni zo. Onora zodi ke muúmikká 10, 20 bosór baade ham goríba de óileyo, tuáñrattu ehón héstan luwa foribó de Arkanor mazé. Zendilla niki aijja 8 bosór foijjonto añárar Arkan Rohingya Salvation Army táker farar bútore. Añárar Arkan kúb cóñço ettírin sára noó. Bolke héndilla tuáñrar dóil nouwa dhái noó, aró 900 dhái Arkanor bútore zai tuai táile fura Bormar hókumote tuaileyó tuáñrare tuai nofaibó de héndilla zaga asé. Muthé hoçé añárar Mondur elakar mazé, añí ekzon Mondur bacinda. Añárar Mondur elakar mazé, Mondur uttoror zaga ziín asé, far elaka, iínor mazé tuáñra Bangladecór far ókkolor mazé lukódde. Hé Bangladecór farot ke luka foré tuáñrattí? Héndilla, héndilla Bangladec fán farot dó asé añárar Bormar mazé, Arkanor mazé. Bangladecór zennán Cottogram buli hoó, Sitangor elaka, héttor faró asé añárar Mondur elakar mazé muthé. Mondur elakar mazé muthé Sitangor hé elaka guñça fán asé far. Tuáñra héçe lukógoi, héçe dórógoi, héçe training dógoi, zibon bór foijjonto tuáñra training dile tuáñrare tuai nofaibó. Kiyólla tuai nofaibó de yián añí sáf gorí onoráre hoói dir héen hoilé, yían to 2022or mazé, 2021or mazé zennín añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye dhudu kélar math banail, bol kélar field banail, hátiyar loiyóre daháil onorá deikkó fotór mazé. E math yián militarir torfóttu tuaiyé, Mogor torfóttu tuaiyé. Onorá zedún ARSAr beroddita gorór, ar ARSAre support gorór, fura Ruáingaré añí hoóidde, onorá Bormáttu ódde, Mogóttu endilla ekkán sábut aní dóde, zaga hían tuai faiyé né. Ze zagar mazé náki añárar ARSAr báiyainde training diyéri, añárar ARSAr báiyainde math banaiyé, añárar ARSAr báiyainde dhudu kélaiyé, kólum kélaiyé. Zaga yián aijjó Bormár hókumote tuaidde no fa. Añárar Arkanor bútore no, añárar Mongdur mazé, añárar Mongdur town yiánor mazé zodi ke héndilla ogún zaga asé de óile, tuáñrattú mor báiyain, Bangladecór hékule, Bangladecór gura gura faár hínor mazé ei zaga héstan loi tákibálla honó zu nái. Dóra hái zagói, baade yó nize baade zendilla training diya foré, endilla di no farór, guli fúçai no farór. Añárar Arkanor mazé guli fúçaile, Mongdur mazé de faár hínor mazé guli fúçaile, bom maille to honikka ar dure táki no fúnibo. Héndilla ogún zaga asé. Tuáñrare añár torfóttu hé ekkán aros tákibo. Tuáñra zedún tonzim mazé, 10 zona tonzim mazé muthé. 10 zona tonzim mazé de Arkanor bútore zo. Arkanor bútore zo, tuáñra tuai no faibo. Bangladecór mazé na hókumot dile tuáñra bagi engori dóri loi zargói. Arkanor mazé dóri hone loi zaibo? Hé tuáñrar Arkan, hé tuáñrar dec. Moille híyan moille betor. Bangladecór faárot ká moitta, Bangladecór zulum hái ká moitta. Hás gorí zetará añár Ruáingga zatir bútottún hátiyar dóijjo hítararé hoói de. Zedún muúmikká hátiyar dóriba, ohóno hátiyar dóijjo. Beggín Arkanor bútore zaiyóre dhoóñr dhoóñr math banogói. Añárar héstan Bangladecót no, Mogor héstan Bangladecót de. Moge deikkó né, héstan Bangladecót loi math banaiyé dhoóñr dhoóñr. Siñara gari loi hári hári dhoóñr dhoóñr math banaiyé, hé training der. Hére ítara zar hoó fare boyan gorér, dawot der de, jihadolla. Bangladecót dawot de, ítara direct Bormat aiyé lorai goré. Tóile añárattú héstan lowa foille Arkanot zai lowa foribó. Añárar héstan Bangladecót no, añárar math Bangladecór ói no fare, añárar math Arkanor midiyat ówa foribó. Incáallah, añár Ruáingga zati ókkol zedún juwan ókkol asó, onorá toiyar ói zogói, Arkanot zai larái goríbolla. Onoráre lastor mazé abbar hoóri aññí, onorá tin dhaáittu tará tinnúa dhaáir nam dóijje dé, RSA, RSO, ARA, tuáñra tinnúa dhaáittu tinnúa komándare tíaiyóre ekkán bidiyó lamai dile, ek kumotor mazé Mogor cúñçi ódde Bormar cúñçi beggún bon ói zaiboi, añárar fura Ruáingga zatittú beci kúci lagibó. Hás gorí mor Ruáingga zati ókkol, lastot aññí 10-20 sekend ekkán hotá hoiyúm dabotor babute. Mor Ruáingga zati ókkol, zetará Arkanor bútore ar Bangladecór kemor mazé asó, onoráre aijja yó aññí dabot hísabe hoóir, Arkan Ruáingga Salvation Armyr torfóttun aijjó dhahár, onoráre añár torfóttu dabot, añárar Abu Ammar sábe onoráre dabot diyé, onorá zo Arkanor mazé Mog Bormár lói larái gorí, onorá dec, onorá azad gorógoi, onorár maa boinaindor bodola onorá logói, onorár Islam din onorá basógoi. Acá gorí de onorá añár hotá eddúr óile buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé céc goillám. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.